Clock in every day to learn a few words of Chinese. 每天打卡学习几句汉语。每天打卡学习几句汉语。Clock in every day to learn a few words of Chinese. 星期一星期一星期一 Monday 星期二星期二 Tuesday 星期三星期三 Wednesday 星期四 Thursday 星期五星期五 Friday 六星期六 Saturday 天日星期天星期日 Sunday. Now listen to the video. Monday 星期一 Tuesday 星期二 Wednesday 星期三 Thursday 星期四 Friday 星期五 Saturday 星期六 Sunday 星期天 Monday 星期一 Tuesday 星期二 Wednesday 星期三 Thursday 星期四 Friday 星期五 Saturday 星期六 Sunday 星期天